Gabriel Devers, richissime homme d'affaires parisien, avait choisi de s'éloigner du tumulte citadin pour se réfugier dans un petit village du sud de la France. Lassé des projecteurs, des réunions interminables et des apparences, il cherchait un coin de tranquillité, loin des ors du monde. Un matin, lors d'une marche solitaire à travers les collines, il aperçut une jeune femme penchée sur un vieux vélo, les mains pleines de cambouis. Elle s'appelait Élise, fille d'un apiculteur local. Son regard franc et son sourire sans artifice intriguaient Gabriel. Spontanément, il lui proposa son aide. Ce geste anodin devint prétexte à une conversation, puis à une promenade, et bientôt à des rendez-vous réguliers. Gabriel taisait son identité, savourant l'authenticité de ces instants. Au fil des jours, Élise découvrait un homme attentif, cultivé, mais marqué par un monde qui ne lui ressemblait plus. Gabriel, lui, se sentait revivre auprès d'Élise. Elle voyait la beauté dans les choses simples et sa sincérité contrastait avec la superficialité de son quotidien habituel. Mais la vérité finit par éclater. Lors d'une fête de village, un journaliste en villégiature reconnut Gabriel. Le lendemain, une photo dans un magazine dévoila au grand jour son identité. Le village fut secoué. Élise, elle, se sentit trahie. Avait-elle aimé l'homme ou le mirage d'une vie qu'il lui avait caché? Blessée, elle mit de la distance. De retour à Paris, Gabriel erra dans ses bureaux comme un fantôme. Rien n'avait plus de goût. Un mois passa. Puis, un matin, il fit de nouveau le voyage vers le village. Pas de chauffeur, pas de costume sur mesure, juste lui, une valise et l'envie de réparer ce qui comptait vraiment. Devant la porte d'Élise, il dit simplement « Je ne viens ni avec des promesses, ni avec ma fortune. Je viens avec mon cœur, si tu es prête à l'entendre. » Elle le fixa longuement. Puis, sans un mot, elle ouvrit la porte. Leur histoire reprit là où la vérité les avait séparés, non plus entre deux mondes, mais dans un seul, qu'ils avaient choisi ensemble, celui de l'amour vrai et de la liberté partagée.